Tulai Kimin paldar aboipin, koitobang a deicha na um uva ahile nahung kilhen thei u ahi, ahoi thei e. Chuchu kan vetsah man hon pon, keini jong hi pumboi in kaboi hon in. Hi alen ho hi na. Kotna dinga na. Alen ho chu, peh khat chu ni ni thum thum kisua, kotna dinga jong kikhui ding na che ho hi. Ta jo a chu khat kakhui doh. Che hi kichet vang kichet nailou hin na, cho hi kato pi hi. Hicho hi kito lou. Hitia hi um a. Cho hi lhep lha a kangkal a khui thei hi, kangkal a nadei jongle, kangkal a jong khui thei. Che hi ahoi. Cho sehna um hi, cho tabang hi ni um hi, kangkal khat hin seh ding. Che hi um in. Ban le, che hi kot ding ding ai. Che hi ni jao sehna na. Sehna jao a. Che hi le khat bou hi che. Che hi khat nei vang a hi, i lhep lha a le ni so thei chu. Kotna dinga hi titi ahi na. Ni so thei che. Ni so thei, ni so a le chomchat te. Nagel dan a tuchung bel nahon hi, hoi thei nasa am, hoimo thei nasa am? Hoi thei na chu. Kati dan chu asehna atam in na. Hiche hi sehna hi che. Hiche teni hi sehna hi che. Khat chu che hi hung hang hang kati. Che. Hi. Cha. Cha na. Color chu suhbeh louvin kahen, atahbeh a ivet le hoi kasa jo. Che hi cream color ti ding ham. Off white a jong hilou na. Cream color. Hi hi. Tam. Che hi sehna hi. Ahoi, ken jong kadei in neo khat. Hoi hen nang hile na, chu hi. Kitchen common room a nai cha cha um ho na. Akha bin ding. Hiche jong hi ni e jao hi ni. Ei, chop vang chu kichop deh jing e. Hiche hi sehna ham. Hiche hi sehna. Hiche hi kangkal a double te a hopui thei cha. Ni hi ti ti hi ni hi chiang hi. Atam hi na boi. Tam cha. Aset ahi jongle, amchan nan chu ijat tabang hi dem? Chiang hi set na. Ipi ham ijat tabang. Chu chu khat tia na pai le ijat tabang hi. Set hi o. Ka he he, ijat jong hi tam. Min kilah doh ta na. Hiche hi kangkal a kan khui ding hi, kangkal a na. Adeina um uva le. Asunga hi ipi color ham akang hijongle kilom ding. Hiche lai apa um ho color hijongle kilom ding na. Kangkal a, double ho a na. Thup ni ho a kan. Hiche pa hi. Hiche hi na dei uva jongle. Double hilou a, hiche pa bouseh a hi na. Kot li a hung khui thei chu hiche pa bouseh a hung kot li a. Kangkal a di. Chiang hi adei dei in. Na lupna size u nan sei a, hiche nin khuipi o nati kan khui jing thei, hiche jong hi aum in. Hiche le kangkal a di chu. Hiche hi. Hiche pa vang hi le, ama full a hi lhing lou ding hi na. Double a na. Achunga design pa a na. Double a pang ding chi. Hiche hi ale song khat. Aum in na, hiche hi asung lang hi. Hiche hi fresh tah hiche hoi dan hi. Na dei uva le, kei nin khuipeh un ati uva le, asunga hi akang jao sah ding, akang hilou jongle, hiche cream color pa hi na, cream color pa hi pansah a, khui jing thei hi lupna size nan sei uva. Chuteng le, in a ve nom ho dinga jong, Lajangphai a ka um uvin, nahung kivet thei u hi. Hichu window a ding natiu jongle fit thei na. Kot na ding natiu jongle fit thei. Toh kan suboi in, in vetsah tauve. Hiche hi atu jing lai hin. Hichu hi kitua khai dinga kibol ahitai. Aban le, hiche langa ho hi la boi. Chu hi aneo jong um na. Aneo lang kai na. Hiche ho vang hi le, he hua ta na. Ho kima ta parda la di, hiche toh hin. Hiche hi heo kima na kila ahi. Aban le, tua ka boipi ang heo kima hiche hi le, Chonghoi na kila Lajangphai a na. Adang jong um lai lou. Hiche Chonghoi na kila. Hiche hi le. Hichu hi in design a bol ding hin na. Ei in nop lou jeh a hi abol na ding um lou. Adei na um vang chu hi kiman tah a ka pe jing thei hi chu hi. Ale sang um in. Chuteng le. Hichu hi. Chiang hi ni hi e. Se na hi na. Chu hi. Kita hi khai di. Chiang hi um in. Chuteng le cushion khui nom. Cushion cover a khui nom na um u jongle hicheng hi aum e. Kei vang le ei kikhui ding ham kati ji in. Adei na um a jongle kajoh de hi, chi hi se. Cushion thum ho chu kin se ni chi. Hichi tabang hi ni um hin na chi se na. Se bang na. Cushion cover a hoi a hoi di hi e. Aman vang chu nin contact uvin lang. Nahet nom ho chu screenshot hin bol uvin lang. Chi hi ijat ham, chi chu kangkal ding kadei ati ho chu. Aman chu WhatsApp a kihou thei u hi. Avetsah lou jong tamtah um nalai hi na. Avetsah lou jong dimset um in kilal val di tam atam ji in na. Kilal val di hin na vet nom val le in a hung. Ta na pan chu. Na gear sang a kiman di. Ta chi hi ka hoi di. Neo jat jat di ta hi hi. Gal le tul toh ahile, litan lang kihal. Ipi toh ahile. Tulai hi YouTube ma jong kahung varo hon te hin. Hichu jong hi abel a hon ni ho jong chu kila dem kati le keima. Maicham kachena toh i toh ahile kan bol man hon pon. Hinla thil hi ahung akilhan masat teni jong hin. Hoiche pen hi kila dem abon in thakhat ahin tia lungdong uve. Ti chu ahoi thei soh kei tina hin. Ken bon kagel sangin jong hoijo kasa in. Hichun hung un lang, hung kilhan un. Sei bangin kangkal a ding jong um tan. Hung leu chun, pon chu tham kha uvin lang hileu chun. Kangkal a dingin jong ahoi inte nati uva. Ahile le, hiti hin kichoi intin, in a kot na ding loi, window a ding loi nati u. Hiti first hand kicho ho sanga hi second hand chu lhou mama hin in langa jong khat na cho chu na boi. In langa jong khat a cho khu tu gei a khu silou. Hoi hin. Chun cho jong chu aumin. Hiche tuna noiya jong khu kisi ahi o. Tampi he piece tam dan chu. Jing do. Tang hi hung vet uva chi kadei e ti le amahon. Akifit dan sah pei pei u hi. Tang hi, ta hi. Akati chu la ma he. E chu in la pi ta ni. Fit dan pei pei he. Chu chu hin, ai, insung vang chu karen. Thang le jing hi. Ma hi kijo hon langa in khat chu min kisahpi u le pha ding hin. Room jong hi machine koina thil, koina thil juhna mun jong hi ta hi. Ba kilora hi two in one. Thil tamtah agom ahi. Sei bangin na hoi thei e. Ni kipot un me. Ni kisi lou diu e. Ni kicho, nang kicho. Acho ngai ho, bol ngai hon. Na vangphai a hoi thei e ti pi e. Mi thum bou ve na lhen lai hi. Mi thum in alheng in. Amahon jong lhen ding pi ngan hepouvin. Kimo la la tante ti mai u chu hi hoi thei soh kei in. Do. A chen khan sem to. Hung un ti khat in. Parda kihong in, hung ve kang uvin lang. Ngai tai. Kangkala khui thei jong um in, na la uva a size li nom a jong le, na kot dungjui uva, na window dungjui uva, fit thei ahi ti chu kan sei ham hi in. Damsel a kimu kah uvin nabonchauvin, sun tin chibai le, jan tin mangpha.